Kính thưa vũ nhân, từ xa tới và người Mông, người Việt Nam, cho nên là tôi thấy là anh đã quay phim của người Mông, Tết của người Mông ở Fresno nhiều năm qua. Thì tôi cảm thấy là cái channel TV của anh ấy là một cái channel là cả thế giới nhìn thấy. Cho nên là hôm nay là mà tôi cũng muốn trình bày là lý do tại sao mà tôi đến ở Hoa Kỳ đây là vì lý do đàn áp tôn giáo. Cho nên là tôi là một công dân Việt Nam, tôi sống tại tỉnh Hà Giang, tôi lớn lên tại tỉnh Hà Giang. Nhưng mà sau đó tôi bị bắt bớ mà bố tôi đã chết ở tỉnh Hà Giang. Cho nên là tôi phải chạy đi đến ở Điện Biên Phủ trong năm 1995. Năm 1995 tôi sống tại Điện Biên Phủ cho đến năm 2005, tôi bỏ đất nước quê hương của tôi vì đàn áp tôn giáo, cho nên tôi phải chạy sang Thái Lan để xin tị nạn. Tức là tôi xin tị nạn tại Thái Lan trong vòng 2 năm sau, năm 2017, năm 2007 tháng 11 thì tôi, Cao ủy Thái Lan gửi tôi sang Hoa Kỳ, thì hiện nay tôi sống ở trên tiểu bang Minnesota, gia đình tôi ở trên đó. Tôi rất là cảm ơn cho nên là anh đã đến đây để đến cộng đồng người Mông và cái Tết của người Mông ở Fresno này để tìm hiểu với cộng đồng người Mông chúng tôi sống như thế nào. Cái điều đó là một điều rất là quan trọng. Cho nên là tôi trân trọng những người ở trong nước, ví dụ như đất nước Việt Nam chúng ta hiện nay đang là một cái vấn nạn bị nhà cầm quyền cộng sản chặt chẽ cho cộng đồng người Mông chúng tôi không có một cái tự do nào hết. Cho nên là tôi cũng muốn cho Vũ Nhân để chụp đối với cộng đồng người Mông ở Hoa Kỳ so với cộng đồng người Mông ở Việt Nam, để cho chính phủ Việt Nam họ nhìn thấy chúng tôi về được cái nước tự do, để chúng tôi là chúng tôi có lớn như thế nào và chúng tôi cũng cái đời sống của người Mông ở Hoa Kỳ giống như thế nào. 43 năm từ năm 1975 người Mông di cư vì sang Hoa Kỳ. Năm nay là 2020 là người Mông sống tại Hoa Kỳ là 44 năm. Cho nên là tôi cảm thấy tôi về sống ở Hoa Kỳ 12 năm thì tôi thấy là người Mông Hoa Kỳ họ rất là mạnh mẽ về tập trung với nhau để đoàn kết với nhau là vì nhờ cái sự tự do của nước Hoa Kỳ. Cho nên là tôi cũng muốn cho cộng đồng người Mông Việt Nam để có một cái tìm hiểu về cái sự tự do, tại sao mà chúng tôi cần cái sự tự do. Cái sự tự do đó là được mọi thứ để tự do để chúng ta tập trung với nhau, đoàn kết với nhau để xây dựng đất nước Việt Nam chúng ta. Mà tôi là một người Mông lớn lên tại trong nước Việt Nam chừng khoảng ba mươi mấy năm, mà bố tôi và gia đình tôi ở nước Việt Nam hơn 300 năm, thì chúng tôi không được một cái sự tự do chừng khoảng 70 năm, từ lúc Cộng sản về vào trong Việt Nam, đất nước Việt Nam chúng tôi trở thành nước Cộng sản, thì chúng tôi cảm thấy mọi việc chúng tôi làm hoàn toàn bị nhà Cộng sản hoặc là nhà nước Việt Nam họ can thiệp với chúng tôi, cho nên là chúng tôi không được một cái sự tự do. Lý do tại sao tôi đến Hoa Kỳ là tôi nhờ cái sự tự do, bởi vì tôi muốn sự tự do thì tôi mới không được sự tự do, cho nên tôi phải bỏ đất nước quê hương của tôi để tôi sang Hoa Kỳ. Cái điều đó là một cái điều rất là quan trọng. Cho nên là tôi cũng muốn cho chính phủ Việt Nam họ nhìn thấy cái điều đó. Đối với người Mông Việt Nam là hiện nay là 1,5 triệu, nhưng mà người Mông Hoa Kỳ chỉ là có 500 thôi, 500 ngàn. Nhưng mà so với cái người Mông Hoa Kỳ 43 năm, đối với người Mông hơn 300 năm ở nước Việt Nam chúng ta, thì người Mông rất là yếu ở vùng sâu vùng xa, chưa được cái sự quan tâm của chính phủ. Mà chính phủ càng ngày nó càng suy nghĩ, mà cứ là luôn luôn suy nghĩ với cộng đồng người Mông chúng ta là một cộng đồng người Mông chúng ta thường chống lại với nhà cầm quyền Việt Nam. Cái đó là tôi tin rằng chính phủ Việt Nam suy nghĩ vào cái điều sai. Thì hôm nay tôi là muốn trình bày cho Vũ Nhân TV để cho cộng đồng người Mông ở nước ta thấy và cộng đồng người Mông ở Việt Nam hoặc là nhà cầm quyền Việt Nam để họ biết chúng tôi cần cái sự tự do và cái sự đoàn kết với nhà cầm quyền Việt Nam, chính phủ Việt Nam đối với người Mông, dân tộc thiểu số chúng tôi ở trong nước. Tức là nước Việt Nam chúng ta là có 54 dân tộc thì chúng tôi cũng muốn có cái sự đoàn kết, sự tự do và cái sự là chúng tôi muốn làm cái gì cũng được tự do cho chúng tôi để chúng tôi trở thành giúp được cộng đồng người Mông chúng tôi. Một cái điều mà tôi rất là tiếc là vì Việt Nam, chính phủ Việt Nam họ thấy người Mông yêu thương với người Mông là sai với nhà cầm quyền Việt Nam. Cái điều đó cả thế giới này họ cũng nhìn thấy. Tức là thằng người Mông nào họ biết chữ người Mông hoặc là biết tiếng Việt giỏi thì bắt đi tù. Những người Mông giỏi ở nước Việt Nam hoàn toàn bị tù ở trong nhà tù hết. Cái điều đó là một cái điều tôi muốn cho Vũ Nhân hoặc là đài TV FMTM để biết rõ cái điều đó là một cái điều chúng tôi muốn chia sẻ cho nhà cầm quyền Việt Nam hoặc là cho cộng đồng người Mông thế giới để biết được cái điều đó là rất là quan trọng. Tôi cảm ơn hôm nay là Vũ Nhân đã đến đây. Ib tsoom niam tsoom txiv yog kuv luag lus tus uas kuv has rua ua lub FMT TV nuav no mas kuv has le nuav. Muab xam le kws peb Moob nyob teb chaws Amelikas yog 500 phav leej, Moob Nyab Laj yog 1 lab 5. Nag hnub nim no peb raug koom saam caij tsuj lossis Nyab Laj tsuj peb yog tsi pub peb hlub peb tsaam tuab neeg. Qhov kws kuv xaav kuas num tswv Nyab Laj paub lub ntuj ca peb lug ua ib hom tuab neeg nyob, peb paub ib yaam lug xaav ib yaam kuas peb muaj feem pab tau peb tsaam tuab neeg. Tab sis peb tig pab peb tsaam tuab neeg txhum num tswv txuj kev cai, qhov hov ntawm nuav yog kev tsi ncaj ncees rua ib tug tuab neeg kws lug ua neej nyob huv lub nplaj teb nuav. Yog vim le ntawd kuv xaav kuas cov Nyab Laj nuav puab tso cov lug nuav tawm rua tseem fwv Nyab Laj kuas paub hab kuas peb cov Moob kws nyob huv lub teb chaws Nyab Laj lossis cov teb chaws koom saam kws raug caij tsuj xws le Nyab Laj teb Los Tsuas teb kuas puab paub has tas yog vim le caag peb txhaj le naj nub tauj xub